إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе белгалдергда хьажолца хоттаденна хаттараш. Цу хаттара жоп дала вай студе венав хьажола комитета руководителя гӀонча вола Малсагнаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва. Маршалла. Дала беркате долда хьо схьавар. Даьла раьза хилва. Мухьаммад, хӀанз хьажола каьхаташ дӀаэде болх дӀаболабаьб оаш, тӀаккха цудухьа цунца хоттаденна хаттараш дар са хьажолца белгалдаь. Юххьанца дӀаволалуш вай хьажола дозал хьоахаде вайна, из хьажол дар мел сагота болх ба. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда, Даьла духьалда. Амин. Хьажол вайна ма харра аьлча, бусалба дина тӀалатташ болча пхе бӀоагӀанах, пхе маьженах цхьа маьже я-кх из. Вайга вай пайхамаро ма аллара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из хьажол, из важиб долга, из парз долга а Дала Къуръан тӀа хьааьннад вайга. ТӀаккха из хьажол яхаш дола Ӏибадат сага ший дийна волча хана цкъа цо де дезаш, Дала цунна тӀадиллача декхарех декхар да, нагахьа санна цига ваха ва а низ кхоачаш волчоа. ТӀаккха из хьажол мишта Ӏамал я из аьлча, саго цхьа долаш дола Дала вайна тӀадахка декхараш да, саго дегӀа ший маьженашца хьаде дезаш. Масала, цу тхьовра даьха вай яха долаш дола цу пхенех, вай бусалба дина тӀалатташ долча пхе маьженах цхьа маьже я-кх ламаз дар. Из вай дегӀа маьженашца Ӏодерзарца, хьалверзарца, иштта вай хьаде дезаш да. ТӀаккха цхьа дола вайна Дала тӀадилла декхар да, масала, закат, цу бусалба дина цхьа бӀоагӀа ба-кх из. Из вай рузкъанца хоттаденна хӀама да. Из рузкъ долаш волча сага Дала шера цкъа ший рузкъан тӀера цхьа белгалбаь боарам цо сагӀийна дӀадала дезаш. Бакъда из хьажол цу рузкъанца а, дегӀа маьженашца а хоттаденна Ӏибадат да ер. Дезача Ӏибадатех Ӏибадат да. ТӀаккха рузкъ дохка а деза цо, из рузкъ Ӏа дехкадар аьнна кхоачам ца хулаш, хьай дегӀа маьженашца хьалваха езача метте, вайна пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгал ма йирра, уж Ӏибадаташ, рукн йолаш, важиб йолаш йола уж Ӏибадаташ хьаеш, иштта цига къахьега дезаш, ший дегӀаца къахьега дезаш моттиг я из хьажол яхар. ТӀаккха цун дозал, доккха да цун дозал. Вай дийца да доацаш, доккха да-кх цу хьажола дозал. Царех лоацца пайхамаро аьннар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай белгалдича. Вай Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад-кх: «الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». Дика даь долаш долча хьажола ялсмале мара бекхам бац шоана, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из дика хьажол даь волаш волча цу сага, цунна духьала Дала цунна луш болаш бола маьл ялсмале я. Из ялсмале я-кх из укх дунен чухь вай мел дахача хана, вай яккха гӀерташ, цу ялсмале даха гӀерташ, йорта етташ да-кх вай укх лаьттан тӀа вай мел даха. Из ялсмале лургья аьннад-кх Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дика хьажол даьчоа. ТӀаккха цкъа Ӏайшата, Даьла раьза хилва Ӏайшата, тхона гу-кх, аьннад цо, я РасулаллахӀ, гӀазота тӀом бар, джихӀад дар, эггара езагӀа йола из Ӏамал йолга. Оаха а де мегаргдий из гӀазот, аьнна, аьннад Ӏайшата. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, шун долаш дола гӀазот дика даь дола хьажол да шоана, аьннад. ТӀаккха из дика хьажол дар, цу гӀазота миссел хьона маьл луш долга хьахайташ да из. ТӀаккха кхалсага, кхалнаха къаьстта цу тӀема тӀа аха ца безаш, цар хьажол дича, шийна Дала тӀадилла декхар цо кхоачашдича, цу тхьовра яха вай йолаш йола ялсмаленца бекхам хулаш дола, из Ӏибадат де аьттув боал цунна, иззал джихӀад миссел, гӀазота тӀом бар миссел болаш бола, иззал маьл болаш дола Ӏибадат де аьттув ба хьажол дарца. ТӀаккха цхьаькха а Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьажола дозал дувцача метте: «من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه», аьннад-кх пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьажол даь хинна волаш вола саг, аьннад-кх пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший багенца тоам боацаш дола хӀама дӀа ца оалаш, ший дегӀа маьженашца Ӏоасал гуча ца йоалийташ, Иштта хьажол даь хинна вола саг, ший нанас Ӏаваьча дийнахьа мо, из санна къинойх цӀенвенна мара юхаверзарг ма вац из цигачара, аьнна. ТӀаккха иззал деза Ӏибадат да из хьажол яхар. ТӀаккха тхьовра денз хьа вай дика даь хьажол, дика даь хьажол аьнна белгалдир-кх вай пайхамаро, الحج المبرور аьннад аьнна. Из дика даь хьажол малагӀа да? Вай пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ши шарт оттадаьд-кх вайна цига. Из дика даь хьажол хургдолаш, цун духьал бекхам ялсмале хургйолаш. МалагӀа да из? ХьажцӀа Ӏовахача саго ший багена доал даре, ший низ ма кхоачча, АллахӀ раьза хургвоацаш дола хӀаманах, е меттаца, е кулгаца, е когаца, е бӀаргаца, лергаца а, Ӏоаса хӀама хьа ца дар, из лоравалар да. Цу хӀаманах лоравенна, из хьажол де цунна вӀаштӀехьадоале, из дика даь дола хьажол да, цун бекхам ялсмале. Веза хинна волча АллахӀа лолба из массанена а. Амин. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, хӀанз оаш товр юхьанца аз дӀаволалуш хьоахадир-кх из хьажол болх дӀаболабаьб оаш аьнна. ХӀанз из хьажол кийчо яр, из каьхат хьаэцар, низам мишта да, из белгалде вайна. Ӏаьла, цу хьажола болх, цу Саудовской Аравии вай хьалдаха, цу Макка, Мадинат йолаш йола, ша аз я-кх из, паччахьалкхе. Цигача шоай министерство я цар. Цар кулгалхо еш я министерство, وزارة الحج والعمرة аьле оал цар, министерство хаджа и умры. Цар вай Россе мо, укх дерригача дунен тӀара хьажой хьатӀалатташ, цу масса болаш болча государствашца цар болх, бувзам лелабеш моттиг я цар цу чу. ТӀаккха цар шоай низам, шоай порядок, моттиг цар хьаоттаю. Из хьаоттадаь долаш дола низам, масала, вайга хьакхачалехьа, Россе паччахьалкхен Министерство хаджа и умры России цхьаькха я. Царга хоам хьабу цар. Шоай йолаш йола требовани, шоай йолаш йола шарташ, условеш, шоаш фу дех хьа, малагӀча хана из хила деза, массадола хӀама цар вай Россе паччахьалкхен тӀалатташ долча кулгалхошка царга хьаоал цар. ТӀаккха цу чу чуйоагӀаш турфирмаш я. Турфирмаш, туроператораш ба, из хьажол болх вӀаштӀехьабоаккхаш. ХӀанз вай мехка тхайра мо хӀара вай республикашка, вай лоалахьа яьчарга, еррига Россе доазон тӀа мел яьдаш йола шахьарашка, республикашка цу тайпа комитеташ я. ТӀаккха уж верригаш чуйоагӀа цу вай Россера комитет, цар хадж-миссия России яхача метте. ТӀаккха из цар хьа мел аьнна долаш дола, цу Саудис хьа аьнна долаш дола шуруташ а, цар бехкамаш а, цар укхаза тхога хьаоал из. ТӀаккха цу бехкамах, цу низамах, цу порядках из болх дӀабода. Юххьанца денз хьа хьажол министерство Саудовской Аравии цар шоай доазув, боарам хьаоттабеш, цигачара цар вай Россе йолаш йола паччахьалкхенна тӀехьа керте латташ йола, кулгалхо деш йолаш йола цу организацега цар хьаоалаш, цар тхога хьаоалаш, иштта цу низамах, цу порядках дӀабода из болх. ХӀанз къаьстта вай мехка хӀанз оаш инка хьажажа шин комитето хьабеш ба болх, из мишта ба, из хьоахаде вайна. Каьхат хьаэцар, из моттиг. ТӀаккха тхьовра вай ма аллара, из болх хьалхе болабе аьнна, цар иштта тхоашта моттиг тӀайилла хиларах, вай мехка а ноябрь бетта денз хьа, цу ХьажцӀа ваха лерхӀаш волаш волча саго, каьхаташ цо хьаштдала йиш йолаш из болх вай мехка дӀаболабаьб. ТӀаккха цу хьажол деча хана цунца хоттаденна дуккха каьхат, дуккха болх хул цига хьабе безаш юххьанца, уж нах цига дӀабигалехь. Ӏо цу кӀалхара лаца еза гостиница хила из, цигача дуача хӀаманца хьаде деза договор хилда. Юха цул тӀехьагӀа наха хьаэцаш долча цу каьхаташца царца бе беза болх, уж шоай специальни программаш я хьаяь. Саудовской Аравес хьаяь программе, компьютера чу гӀолла, интернета чу гӀолла хьа из болх дӀачубаккха безаш. Вай Россе паччахьалкхен латташ йолча, кулгалхо деш долчар, хадж-миссия России яхачар, цар хьаяь программе. ТӀаккха из беррига болх Ӏа саг принять вича, цунгара эца дезаш дола каьхат Ӏа хьаийцача, из дола хӀама цу компьютера чу гӀолла цу чу дӀачудаккха дезаш, цига гӀолла из оформить ве везаш, иштта уж белхаш дӀадолалу цига. ТӀаккха цудухьа цига хьабе безар дукха болх ба, цар хьалхе из требовать дарах, цудухьа из приём хӀама а хьалхе дӀайолаяь, иштта из моттиг лелаю цига. Хьавена волаш вола, ХьажцӀа ваха лерхӀаш волаш волча хьажочо ший каьхаташ вайга хьаштдалча, цу сахьата уж цу компьютера чу, тхьовра вай ма аллара, дӀачудоаккх, дӀахо из виза хьаела аьнна, кийчде дезаш хул из каьхат хӀама а цунна, цу компьютера чу гӀолла болх хьабе беза цунна. Из дӀачудаьккха, кийчве, из виза хьаела йолаш йола ха цу ханага дӀакхаччалца, цу компьютерашка дӀачудахе, цун данныйш цу чу хул. ТӀаккха ший белгалъяьнна ха я, уж визаш хьаелаш. Цигача цу хана, цул тӀехьагӀа из виза хьаелар бола болх, из болх дӀаболабу цигача. ХӀанз, Мухьаммад, паспорт гӀулакх да-кх, нах кӀезига сагото еш, къаьстта паспорт да-кх вай мехкара хьажцӀа хьо воагӀа эттача. ТӀаккха цхьавола саго мотт, масала, 10 шера, 15 шера ма хулий из паспорт, мехага из чухьнахьа дар хьадаьккхача, атта дар сона, 15 шера дар хьадаьккхе моттиг я тӀаккха. ХӀанз из мегаш хулий из 15 шера дар, е 10 шера дар дезаш хул из, белгалдий вай? ХӀанз тхьовра вай ма аллара, цу Саудовской Аравес цу оагӀорахьара, царгара вайгара дӀадехар, къаьстта хьажола водача хьажойчоа 10 шерара долаш дола паспорт хила деза аьнна дӀадех цар вайгара. Из а хӀанз оаха хьакхеттачогӀа дуккха адам цкъара хьатӀадоагӀа ха ма йий из хьажол яха. Цкъара дуккха адам хьатӀадоагӀаш йола ха я из, масса йола укх дунен йиъ маӀангехьара нах тӀабоагӀа ха я из. ТӀаккха шоашта уж нах хьатӀаэца атталонагӀа леладу цар из. ТӀаккха из къаьстта хьажола водача сага 10 шерара долаш дола биометрический паспорт аьле оал цунах. Из паспорт хила деза аьнна шарт оттаяьй цар. То есть условие оттаяьй цар, хьаэцаш долча каьхаташта юкъе 10 шерара паспорт из мара хила йиш яц аьнна. Из тхьовра вай ма аллара, шоашта аттала ду цар. ХӀанз биометрический паспорт цхьа твёрдый переплёт йолаш да, из цу юкъера. Цун данныйш отсканировать делу царна, из цу твёрдый переплёта тӀа гӀолла, из шоай ручной бер гӀолла, из хӀара сага данныйш Ӏочуязде ца дезаш, шоашта аттала из болх бу цар. Но цига денз хьа из паччахьалкхе е цигача метте дӀа а ваха ду Ӏумрат, масала. Шера моллагӀа кхыйолча хана чухь ду-кх из Ӏумрат. Цу Ӏумрата водача сага-м пхе шерара а мегаш да йоах цар. ТӀаккха тхьовра вай ма аллара, Ӏумрата ух адам, хьажола ухаш санна дуккха адам цкъара дӀатӀамучаду цига, разный хана чухь, иштта ма ухий уж нах. Цудухьа хила тарлу-кх из пхе шера дола паспорт мегийт цар Ӏумрата водача сага. Бакъда хьажола ваха лерхӀаш вола саг, цунна обязательно 10-летний паспорт хила деза. Цул совгӀа, из хьажола дӀаводаш вола ха, цу ханал ах шу запас йолаш, срок чакхъяланза, иззал ха йолаш, иштта хила деза из. Из чӀоагӀа лерхӀаме моттиг я. Хийла моттигаш нийслу, паспорт да ма дий сога, срок яьнна мичаьнна укхун аьле, хийла из хьачулу паспорт. ТӀаккха цу кӀал багӀаш болча кегийча наха цар дӀаоал царга: хьал ха яьнна еце а, хьо хьажцӀа дӀавода, масала, май бетта хьо дӀаводе, цу май беттал ах шу кхы а хьалха иззал запас йолаш хила деза из. Цудухьа из ший паспорт йоаллаш йола ха мишта я а, цу хӀаман а терко е еза саго. ТӀаккха вай хӀанз укх шера вай хьалаьцача тӀехьа, масала, хӀанз укх шера май бутт чакхбоагӀаш, цу хана, масала, иштта цу хана гӀоргма бий хьажцӀа. ТӀаккха е шу чакхдаллалца срок йолаш хила деза-кх из паспорт, укх шера волаш дале. Укх шера май бетта саг водаш из вале, 25-й год ма дий вай? Да, да. 25-й год, ноябрь бутт йисте баллалца, масала, иштта эггара тӀехьара срок, цу хана срок чакхйоалаш хила деза. Кхы хьалхагӀа срок чакхйоалаш цун паспорт хуле, из паспорт дӀаэца дац. Из дӀа ца эцара бахьан фуд? Тхьовра вай йийца йолаш йола цу компьютерашка цар хьаяь программа, система чакхдалийтац. Цу программа хьааракхосс из, укхунна ха тоъац аьле. ТӀаккха цун из хьааракхессача, цун виза хьаела аьттув балац. ХӀанз цо хьакхеташ да дакъа, Мухьаммад, вай хӀанз оаш оттаяь доазув доацаш, е Россес оттаяь доазув доацаш, да, Ӏарбий паччахьалкхено оттаяь доазув да-кх из. Бакъда из цар хьаяь программа, цу программа чу из паспорт дӀачудаьккха, цига гӀолла хьаела езаш ма йий вай уж визаш. ТӀаккха из виза хьаела, из паспорт Ӏа дӀачудоаккхача хана, из хьаденна ха я, из йисте йоаллаш йола ха цига указать е еза. Из Ӏа йисте дола ха Ӏа указать йича, из ах шу цунна запас цунна ца хуле, цо из паспорт хьааракхосс цо. ТӀаккха дӀахо цунца болх хьабелац уже, виза хӀама хьаеллац цунца. ХӀанз цунца дӀахоттаденна дар-кх, Мухьаммад, хаттар из ахчан боарам. Укх шера сохка кӀезига хаттар из ахчан боарам. Укх шера цхьа 100 доллар хац Ӏоткхийтта ма хиннабий цун. Из ахчан боарам хьоахабий вай, мел ба из аьнна? Вай мехкара, Ӏаьла, вай шиъ программа я-кх вай мехкара хьажой дӀабига аьнна лерхӀаш оаха кийчъяь. Из прямой рейс оал вай цунах, стандарт яхаш йола из программа я из. Цунах 5600 доллар, 5600 доллар иштта мах ба цун. Вай мехкара Джидде гӀоргья из, Мадинате йодаш я из? Из вай мехкара Мадинате йода. ХӀана вай хьажой болхаш эггара хьалха Мадинате баха, цу Мадинате йоаккхаргйола ха а яьккха, тӀаккха шоай хьажол дӀа а дийхка, иштта Макка хьалхашка болх вай хьажой. ТӀаккха йодашехьа самолёт Мадинате Ӏоховргья, цӀабоагӀача хана, из берригаш хьажол болх Макка, йисте ма боалий, цига ма боалий, из берригаш болх цига бе безаш ма бий. ТӀаккха цу Маккера эггара юхегӀа йола город, аэропорт йолаш йола город, из Джидда я. ТӀаккха цигара цу Маккара Джидде хьа а баьхка, цу Джиддера юха прямой вай мехка аэропорт я, да, сепсо аэропорт я, иштта самолёт Ӏоховргйолаш, из прямой рейс я. Из никъ иштта кӀезига аттагӀа хиларах, из мехах кӀезига езагӀа я. ТӀаккха цхьаькха я вайга программа, комбинированный рейс аьле оал цунах. Из Мина водер Дубай дӀакхаччалца самолётаца дӀавода хьажо. Цу Дубайра дӀахо цу Макка воде, Макка, Мадинате воде, автобусаца дӀабахьа беза цо дӀахо болаш бола ший никъ. Из цига дӀабахьа беза никъ, 2000 километр иштта хила никъ ба из, цхьа сутка, ах сутка иштта наькъагӀа ха йоаю цу наькъа автобусаца воагӀаш. Из никъ кӀезига халагӀа, из никъ хиларах, дӀахо болаш бола ах никъ автобусаца бе безаш хиларах, цига билет, ах билет мара дац хьа хьона Ӏа эца дезар. Цудухьа из рейс, из программа, 4900, 4900 долларагӀа, иштта из программа я вайга, из ши программа я. Укх шера хургйолаш я из ши программа? Укх шера хургйолаш я, Дала аьннадале. Из мах иштта латтар, укх тӀехьарча шерашка из айбалар, масех бахьан да цига аьнна. Из мехаш иштта айдалар. Масала, хийла саго оал-кх, хьалха шерашка иштта, да, пхи-ялх шу хьалхе, да, пандемия хиллалехь, цу хана иштта дацар, лохагӀа дар, дикка лохагӀа дар аьле. Да, дар бакъ да из. Е, пандемия дӀаяьнначул тӀехьагӀа, из вайна лазар кхийтта, из ха хинначул тӀехьагӀа, вайна ма харра цу Саудовской Аравиз нах хьа ца эцаш, цар ха ма яьккхарий. ТӀаккха дӀахо из 22-м году из болх юха цар дӀаболабича, да, Минаи, Ӏарафат, Муздалифат вай хила езаш йолча цу моттигагӀа, цигача цхьа ахчан боарам дӀабала беза цар, цар хьона уж палаткаш хьаяларах, хӀара сага духьал. Цигача болаш бола из мах цар хьалха бийхачул кхозза айбаьб цар из. Кхозза дукхагӀа айбаьб из мах, масала. Хьа мах Ӏоткхетара керттера долаш долча бахьанашта юкъера бахьан из да, масала, цаӀ. ШоллагӀа, Ӏа хьалаца езаш йола гостиницаш кхы йолаш йолча хана Ӏа бӀарчча номер лоац Ӏа хьа, цу чу биъ маьнге латте, пхи маьнге латте. Хьажола хӀара цхьа маьнге бахьа мах бенна хьаэца безаш. Из боарам а айбаьб цар. Из боарам а айбаьб. Гостиница мах айбаьб цар. ШоллагӀа бахьан из дар. КхоалагӀа эггара лерхӀамегӀа дола, кхы тхьовра вай ма аллара, уж керттера дола бахьанаш да уж. Цу керттера бахьанех бахьан да, вай авиакомпанешца вай хьажой дӀабига хьа аьттув ца хилара, укх дунен латташ дола хьал бахьан долаш. Цу санкцеш теха, уж моттигаш хилар бахьан долаш, вай российски авиакомпанешца, вай хьажой самолёташца, уж, из бувзам баь, царца договор даь, царца уж хьай хьажой дӀабига аьттув бац хьа. Цудухьа кхы йолаш йола третий государствегӀа из подключить йий, цигачара цар кемаца, цар самолётаца дийца-дийца, из кема укхаза вай Россе хьадоаладаь, уж нах дӀатӀаховшабаь, дӀабугаш, тӀаккха яс юха ма йоагӀа из цига, цунах чартерный рейс оал цунах. Иштта из рейс отта езаш хьахиларах, цо а, из мах айбаьча бахьанашта юкъера бахьан да. Цудухьа зэррига а расход хӀама учитывать даь, иштта из ахчан боарам хьахам цунах, тӀаккха сох кхаьчачул а, укх шера гостиницаш кхы а езаяьй мехах. Къаьстта Мадинатера гостиницаш геттара еза я. Геттара еза я цига йолаш йола гостиницаш. Вай укх Россе доазон тӀа эггара езагӀа йолаш йола гостиница хул аьнна моттиг я, масала, Москва из яле, кхы яле. Цига латташ долча мехал езагӀа хул Мадинате Ӏолоацаш йола гостиница. Цига цар мехаш айдар бахьан долаш, иштта из ахчан боарам укх шера цхьа, из Ӏа ма аллара, из 100 доллар, 100 доллар ӀотӀатоха, иштта моттиг нийсъеннай цига. Из мах айбалара бахьанаш, иштта кхы а да цига, мишта оал цох, сопутствующие бахьанаш, но керттера из мах хьалха хинна шерашка, диъ-пхи шу хьалха хинна, мехала, из резко из мах иштта айбалара бахьанаш, из керттера дола бахьанаш, уж бахьанаш да цига. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, хӀанз оаш кхайкхаро даьд кхы комитето, хӀанз укх бетта, укх февраль бетта 14-ча дийнахьа хьажол болх йисте баккха беза, каьхат хьачувеча, каьхат хьачуденна йисте даккха деза аьнна. ХӀанз из болх хьалхе йисте баккхара бахьан, фу бахьан долаш да, из белгалде вайна? Сех бор дӀахо хургдолаш дий из, доазув дӀадаьккха, хьаяхьаргйолаш йий? Цу хой. Тхьовра вай белгалдир-кх, из хьажол вайгара дӀабех цу керте латтачар аьнна. Цу Саудовской Аравии йолча цар министерствос оттаяь число да из. Из 14-гӀа февраль яхар цар оттаяь число да. Цар хьаяхар фуд? Масала, хӀара паччахьалкхен укх дунен определённый боарама нах хьатӀабаха йиш я аьнна, из боарам дӀалу цар. Квота оал-кх вай цунах. И квота, медицинский квота санна яц, из бесплатно нах хьажцӀа ухийташ бола. Хьажол де, масала, Россе паччахьалкхен хьатӀаваха йиш йола саг, масса моттиг я, масса саг ва аьнна. ТӀаккха хьалха сохка шера 25 эзар, 25 тысяч Россера ваха йиш йола иштта боарам бар, укх шера из боарам ба. Масала, из боарам хьабеннаб цар вайна. ТӀаккха цар йоах, цу Саудовской Араве оагӀув йоах, 14-гӀча февраль хьакхачалехьа, шоай воагӀаргва мел волаш волча сагана даьнна хӀама а шоай моттиге йисте довла деза йоах. Сенна ду цар из аьнна аьлча, оаш из квота усвоить ца йой, эшача метте из дӀа-хьа хьожаде догӀа тхо йоах. ТӀаккха из эшача метте из дӀа-хьа хьожаеш хилча, тхона кӀезига ха еза йоах хьалхе. Шун Россе паччахьалкхен из 25 эзар моттиг хьал ца юзе, кхычахьа йолаш йола паччахьалкхенашка дӀалургья оаха йоах уж моттигаш. ТӀаккха из болх хьабе, тхона кӀезига паргӀата ха еза йоах, цудухьа иштта 14-гӀча февраль бетта шоай болх чакхбаккха беза оаш аьнна, иштта цар теха доазув ду. Из тхоашкара цар хьадийхача, оаха укх вай мехкарча нахага дӀааьннар а, дӀа реклама тохача метте оаха теха реклама а, боккъала хьажола вала лерхӀаш вола саг 14-гӀча февраль хиллалехьа ший каьхат хьачуле аьнна, иштта моттиг белгалъяьяр оаха наха. Бакъда хьалха шерашка а баьбар цар цу тайпа болх. ТӀаккха укх шера а оаха сатувсалга дог доахалга да тха, из ха кӀезига яхар. КӀезига аьлча, Дала мукъалахь, вай хьажошта кӀезига паргӀата хургйолаш из яхар сатувсаш да тхо, цу балха тӀа къахьегаш да тхо. Дала мукъалахь, вӀаштӀехьа бала мегаш ба из. Аз хоадам а дац аз, но Дала мукъалахь, дикадар хила мегаш да цунах. ХӀаьта а хийла хаттар лу тхога, 14-гӀча феврале ма хӀанз хайра ха ма чусай, са-м кхувргдац тӀаккха, со-м паспорт даккханза ва, паспорт доаккхаргдац аз-м хӀаьта аьле оал. Вот цу моча нахага ма хулла сихагӀа, цхьа ди доа ца деш, цу паспорта каьхаташ дӀачуле аьнна дехаргдар аз аьнна. ХӀана аьлча, Дала мукъалахь, из ха 14-гӀча февралел доацаш, из аз тхьовра ма аллара вайна кӀезига паргӀато хилар дог доахалга да цигача. ТӀаккха вайна из паргӀато вайна хьаелча, кӀезига ха яхалургья вайна Дала мукъалахь. Цудухьа из паспорт яхаш йола, эггара дукхагӀа хьовзам беш йола, уж каьхаташ гулдеча хана, эггара дукха наха хьовзам беш йола белха болх ба из. ДӀа ше ваха шийна дагадехача, тӀаккха мара из паспорт а хила сага дага мича доху из. ТӀаккха шийга из доацилга дагадеха, е срок яьнна хул цунна из. ТӀаккха даккха тохалу из саг. Цудухьа из хьажцӀа ваха лерхӀаш вола саг, цхьа ди доа ца деш, ди хьалха цо из дӀачулой а дикагӀа да, из паспорт цо доаккхаргдола оагӀув эггара керте оттае еза цо. ДӀахо болх, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, хьааттача хургба, вӀаштӀехьа бала мегаш ба из, Дала мукъалахь. ИншааллахӀ, Даьла раьза хилва. Мухьаммад, вай программа чакхйоалача тӀехьара цхьа хаттар да-кх хьона, масала, цхьа къаьстта боарама ахча каьхат хьачу ма денна шун комитете. ТӀаккха 14-гӀча феврале, масала, из ха дӀакъайла вӀаштӀехьа кхы каьхат хьачуэцаргдац аьнна. Цу юкъе кхо-биъ бутт, ши-кхо бутт, кхо хӀама ювций, хьажцӀа ваха аьнна. ТӀаккха цу юкъе дукха хӀама нийсдала тарлу, Дала нийса ма долда из хьажцӀа ваха, Дала аьттув боаккхалба хӀарачунна. ТӀаккха из ваха аьттув боацаш висачул тӀехьагӀа, из дӀачуденна долаш да ахча, масала, юха хьаэца аьттув хургбий цунна? Из хаттар хӀаьта кӀезига сагота хаттар да-кх наха кхетташ. Даьла раьза хилва, бакъда из, цига комитете хьабаьхкача наха хетташ долча дукха хаттарашта юкъера хаттар да из. Масала, хӀанз а дӀаязбаь, 500 совгӀа саг ма вий вай дӀаязбаь, ахча хьачуденна ба уж нах. ХӀанз Ӏа ма аллара, Дала ма дахьалда, цу хьажцӀа ваха йиш йоацаш, цхьа доккха бахьан хул-кх из, цхьа доккхача бахьанах цун бахьан нийсделча, Дала ма нийсдолда из цхьаькхаза а да-кх вай. ХӀана из мо деза Ӏибадате дӀаваха чам болаш вола саг, хийла дукха а дий хьона, из рузкъа а хӀама Ӏоадий, массайтта шера из Ӏоадий, иштта моттиг ма йий вай мехкарча наха къаьстта. ТӀаккха из моттиг нийслой, цун гӀулакх мишта да, цун болх мишта ба аьлча, уж визаш хьаелар, масала, да, туристический виза, Ӏумрата виза, иштта баш-башха ма йий уж. Уж санна яц е хьажола хьаелаш йола виза, иштта атта бац цун болх. Хьажола виза хьаелаш хилча, хьо, масала, хьавена волаш вола хьажо вий, из хьажо малагӀа гостинице Ӏергва аьнна, цун из гостиница оплата яь хилар договор цу программа чу Ӏа прикрепить ца дича, Мадинате из Ӏергвола гостиница санна ахча дӀаденна я из аьнна, Ӏа из договор прикрепить ца дича. Самолётаца, малагӀа самолёт, малагӀча дийнахьа гӀоргва из аьнна, из самолёта ахча дӀаденналга Ӏа договор прикрепить ца дича. Цу дӀа вай ийца палаткашка, цунах мах дӀачубенна ва ер хьажол аьнна, из деррига оплаташ хьогара дӀаийца яьнначул тӀехьагӀа мара цу сага виза хьаелац. Иштта мара елаш яц хьажола виза. Хьажола виза. ТӀаккха из хьажол визаш хьаелаш бола болх мархий бутт юкъе кхаьчача дӀаболалу. Масала, 15-й день Рамадана да-кх вай цунах. Мархий бутт вайна хьаболабелча, 15-гӀча дийнахьа денз хьа визаш хьаела болх дӀаболалу. Цу ханалца хьа, хӀанз тахан ахча хьаштенна волаш вола хьажо вий, цу ханалца хьа, моллагӀча хана укх из мархий бутт юкъе кхаччалца, цунна гӀоргвоацаш, е уйла хувцаенна, е бахьан цунна нийсденна дале, цо хьаьша мел денна долаш дола ахча юха дӀалургда цунна ший квитанци цо хьахьекхача. Виза хьаеллалца. Виза хьаеллалца йолаш йола боарам, цунна ахча лорадеш уллаш да, из ахча юхалургда цунна, Дала мукъ. ДӀахо 15-е число мархий бетта, ах бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, уж визаш хьаелаш бола болх дӀаболалу цун. Мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа шаввал бутт боагӀа, шаввал бутт дӀабаьлча зуль-каӀда яха бутт боагӀа. 15-гӀа число зуль-каӀда бутт хьакхаччалца, мархий бутт юкъе кхаьчачул тӀехьагӀа, зуль-каӀда бутт юкъе кхаччалца нагахьа санна, цу юкъех уйла хувца а енна, тӀаккха каьхаташ юха хьаэца гӀертачоа, ах ахча мара юхадала цунна аьттув хургбац. ХӀана аьлча цу юкъагӀа цунна, тхьовра вай ма аллара, виза хьаелаш долаш дола белхашкахьа цхьаболаш бола ахчан боарам тӀера дӀабихьа хул. 15-гӀча зуль-каӀда денз хьа дӀахо уже тӀаккха цхьаккха ахчан боарам юхабала аьттув балац, хӀана аьлча тӀаккха еррига оплаташ чакхъяьле йоал. Масса йола оплата чакхъяьлча уже тӀаккха из цар фу ду, е, масала, саг ца воагӀаш висавар аьнна, цун меттел е саг дӀахувц тхона аьнна аьлча, цу программа чу саг хувцац цар тхона. Из хувца аьттув хилча-м, цун меттел хьавена волаш волча сага ахчан боарам юхабелча чӀоагӀа атта хулар из. А е керда хьавенар, керда хьажол санна хьаэца везаш хул. Из хувца йиш ца хилар цу программа чу, цу система чу. ТӀаккха е тха, е вай Россе программаш яц аз тхьовра ма аллара. Из цу Саудовской Аравии, цун электронный платформе из, цар хьаденна долаш дола иштта цу низамагӀа из болх дӀа ца бахийтача, кхы дӀабодац из болх иштта мара. Иштта болх ба цун. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Баркал шоана, Даьла раьза хилва, Дала аьттув боаккхалба шун из болх баккха ма безза, дӀачакхбаккха безза, Дала иман, товфикъ лолда. Цига ваха лерхӀаш вола саг, цига ваха ва низ, рузкъанца аьттув боаккхалба. Баркал, маьрша лел. Амин. Дала ше цига, Ӏа ма аллара аьлча, цига ваха лерхӀаш волча сага, цига ваха аьттув боаккхалба, цига ваха дог хьаделалда. Амин. Эггара керттера вай дехардар нахага малагӀа дар, цига ваха лерхӀаш волча саго паспорт даккхар гӀулакх тӀехьа ца теттар, ма хулла паспорт хьадаккхар. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва, ладувгӀараш, шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп дала хьожаргда шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашо лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.